Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, ket naggapo. Iti pagayam tayo ang nagpailingad, itinagan a Huben, iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kablawan kayo pa di ta istasyon ti radyo. Nakapagsuratak, takayat kumat amang ngagandag iti padak a nasukir nga anak. Daytoy pakasaritaak. Agbababawi ak, no apay aginurak, ken pinasakita, dagiti dadakkel ko. Bueno papagayam, hintay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ngayon patulod ni Pagayam a Huben. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Tulungan nak amapan ijay bangkag, Huven. At napapanan mi kadagiti babarkadak tatang. Anya? Napat patagpayan dagiti babarkadam? Ngem iti itutulong mo kanyak ijay bangkag? Tatang, napatag ti papanan mi. Sa maysa, nagsasaritaan min dayta. Awanan ti maitultulong mo kada kami iti inam, Huven. Di ka pa'y laalain dagiti gargaret mo ta makipagnaid kan iti ayan dagiti babarkadam. Tatang. Awan pa'y serserbim nga anak. Taawan apulos. Puloston, tatang! Anya? Bugawan nakpayan. Takasano, ipilit yu ti kayat yu kat adangarot papanak. Kanayon lata na sersermunan da. Anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Daytoy anak mau. Naglaing asumungbat. Panawan kayo man langan. Saan ka abastos, Hubain? Agsubli ka! Lakay, baybay amlatan di anak mo. Talagang awan respeto na dayjay ng anak mau. Bastos! Nauma ako ni Jibalay mi. Kanayon latan ngagsubang kami ka ni tatang ko. Anya nga minti makagapo, Huben. Masaduta ka mapan ni Jibangkag mi. Kabalan mat ni tatang ti mapan ni Jay. Gamapay ang kaduan nakpailaan. Sa bagay, madadaan lang ti kinataar mo. Numapan ka lang ijabang kagyo. Uwan Imbagak lang ang rodan nga danapatag nga ramidak. Hanggang ipilit lata ni tatang kong atulungak. Anya nga ron taramidan tayo itangay, gayam. Agiinom tayo langan. Adamat kwartak ditoy. Kasayatan day tang aramidan tayo. At damot kwartak. Kat ison ti pagtitipunan tayo. Tapno adu ti maigatang na. Oh, katanya pa lang nga ron taramidan tayo ngay. Intay gumatang na iti arak kan pulutan, tag-shot tayo. Kita ti aramid dayjay a Hubain. Rabieng ngem saan pa'y lang ang nagaway. Ay na, kasla saan ka na iruwami ti kasta nga arami di anak mo. Masansan mo't nga gawid iti rabi eh. Nay, aday tamot gaya man. Abayan na, karing kayo pa'y lang. Nanang, tatang. Or-orayin da ka, Hubain. Nay, nabarteg ka? Asimbang pa'y. Dayta ka dayjay bagbagam kanyak nga ramidin nyo anapatag akadwam dagiti babarkadam. At dayta kayo manan. Tilang, kamali nga raramidot ti makikita yo. Amumbut gaya makamali dagiti aramidam. Eh. Ket apay ngay nga aramidam pa'y lang. Salbak. Ala, husto daytan. Sige, Huven. Mapan kan iti kusina, tayong kamang rabien. Sana ka mabisin, nanang. Kaya't kunti maturog. Nagsakit ti ulok, nanang. Kasano asaan nga agsakit ti ulom, kat kasta unay ti bartek mo iti rabi eh. Adda ka din naluto pag-armusaran. Awan pa'y, talaga do ti inararamid ko. Tinulungak pa'y di amam ang nagburas itinatang iti bangkag. Awan pa'y ganas ti agdan dito ibalay. Tawan na isagana amakan. Anya, Mabisinak, ngamawan pa'y naluto. di ka agreklamo, taimbagak matag nga do ti inaramid ko. Ala, mabitla ang nga rod, tagluto ak iti pagarmusaram, anak ko. Kumusta di anak mo analaing? Bakay? Imbis ko matulungan na ta dito'y bangkag nga agburas kadagiti natag. Agrekreklamo,
Taawan pa itinaluto a pagarmusaran. Anya, kit iso kumalatan tinaglotaw, takabailan na may. Siya kun at inangisagana iti kanan na. Nagluto akmatan iti balon ta diti bangkag. Ay, nagdakilan a karnay. Ngam awan ti maitultulong na kadata. Napiyapay nga awan langan ti potot kaw. Tawan mo't lang pakairanudan kinkwana. Ay, saan tamata nagkurang anang bagbagakan kuana? Di bakal at tasukir. Di mo lat na kuman inasikasaw. Tapno iso mismo ti agluto iti kanan na. Lakay. Sigurado arimwar mananday jay. Amapan ka nagitayan ti gagayem na. Dinagas ni Lex. Nagmotorsiklo dapi manaw. May sabot na jay Alex. Kapadpada ni Hubin abalyo daw. Awan ti maitultulong da kadagiti naganak da. Siya ti nagpainom ita tada kwartak nga inted ni tatang ko. Nagpaluto at payay tinaimas. Apulutan dayo. Ayos nga ro Linda. Agranak tayo manan iti arak kan pulutan. Insan, adto yan ti pulutan nyo. Iparabaw mulatan ni tilamisan insan Weng. Agyaman ha? Adagayam na pinta sa kasinsin mo, Linda. Apay nga itala nga makita. Sangsangpot lang ni kasinsin Weng ang naggapo ijay kabangibang nga ili. Kastaya. Siyak ni Hoben. Tinasingad na pagayam ni Linda. Siyakmat ni Weng. Agtugaw ka. Tadanggayan na kaming aginom. Pasensya kan, Hoven. Sa anak nga gininom iti arak. Baybay amlatan ti kasinsin ko, Hoven. Saan ngamin nga gininom iti arak? Kastaya. O sige, panawan kayo pa'y ditoy. Dayta matam, Hoven. Amangan no marunaw ti kasinsin ko iti panangkitam. Nagpinta sa talaga ti kasinsin mo, Linda. Armak tuman? Damo pa ilangapan nakakitakan ko, ana. Kat nainlabakon. Anya? Tatang, kwarta man. Anya, dumawat ka iti kwarta? Idinto tadi mo ammo ti tumulong kanyak iti bangkag? Nagadupay la sa uyo. Ada pangaramatak iti kwarta. Awan ti maited ko kin ka. Anya? Nagimot kay maten nga, ma? Anya ti kinunam, Hubeng? Ibagampayan nga imutak. No kumataam mom ti tumulaw, adda ko mamaited kin ka akwarta. Di kay pa yan makasarita iti nasaya, tatang. Tunggal makita dak. Sirmunan dak. Unoong tandak. Ay, dadael san ti ulom, Hubeng. Siyak pa yan, ti saan ang makasarita, iti saan ang nasayaat, laglag. No? Kasanumot nga men. Nagsaya at yung bagak a dumawatak iti kwarta. Hanggang kanayon latan nga ibagayo kanyak nga awan maitultulong ko. No sa anak lang ang makapagtapal, makabil kan. Anya? Mangtad kay kat iti kwarta yon. Amok nga da kwarta yo. Pangaramatam ko ma iti kwarta. Adar mag babae, tatang. Kat gumatangak iti sabong nga isagot ko. Anya, mapan kaagaram? Anyan to nga iti ipakan mo iti babae. Kat sadot, kan irresponsabli ka may. Adday ta kayo manan na kunak, tatang. Tunggal adday bagak kada kayo. Adamot lat ta pangkarit yo kanyak. Gaputakilaw ti aramid mau. Adaganas mo adumawat iti kwarta, idinto tadi mo amaw ti rumispitaw ken tumulong kada kamay. Langgong kakidi Saan ko nga inikkan iti kwarta ni Hubay, tapno agnakam. Ay na, kaasimot di anak ta, lakay. Anya kaasay, kitsadot may. Imbag ko ma, no ammo na ti tumulong, ta ikakaragos iti kwarta na. Lakay. No kumata nagsapol iti panggedan na, di adda ko magastusin na no agarem iti babae. Nagposkol ti ropa na amapan agarem, ket irresponsabli bay. Lakay. Inton kwan, pinagtalaw kon dito'y balay dahi ataaw. Ha?
Ay na, lakay, saan ko akanunungan ni Hoven nga anak ta? Ngam inikamlat ta kumaa iti kwarta. Amang ano ad-adan alumaban kadata no imimutam. Bakit? Husto laeng ter aramidag. Nasaya atakin kwa na. Basta lakit day nasaya at kadata ni Hubay. Talaga kursunadak di kasinsin ni Linda. Nagpintas ni Weng. Iso pautangan nakpailang man. Tay pasyar ko ni Weng. Agdate kami. Bayadan mo't lang adagos Hubay. Wen, di kagdanag. 1,000 lang ti mabalin ko nga ipabulot yun ka. Munto yung ruda na. Tainak man i-date ni Weng. Mabit man lang, likes. Apay ka ti, tata. Itaman pa'y asaan kayo ang nagkuyog kun ni Hubay. Adang amin na panandakan ni Weng. Asino aweng? JRR man ni Huben, tata. Kinapudno na, imutang pa yun kanyak ni Huben. Tapno may pasyar na lang ni Weng. Talaga alaglag day jay Hubay. Makautang pa yan, kin ka? Tata. Likes. Tapno ibagakin ka. Liklikan niyo ti anak kaw. Tapno saan amapan agbartag. Kat matulungan na kami iti trabaho ijay talon. Tata, saan mi mat nga awisan nga ginom ni Huben kahit? Isumot tiyo may dumayo di balay mi. Tapno makiinom kada kami. Anya? Iso asan ko masyak ti pangibagaan nyo ti kasta tata. Tinasaya at kasari tayo anaimbag ni Huben. Nakaululimak mat ni Weng. Itay kami pailangan nakatugaw dito parke. Weng. Apa yan nakaululimak ka? Saan ka kadi naragsa ka kadwanak? Ken, apa yato malangkyaw ka? Kaslad da kabutang mo. Kuang amin, Hoven. Adan kaayan ayat ko ije lugar mi. Anya? Amangan ngamin no adda makailasin kanyak dito'y parke. Nga adda sa bali akan tuwak alalaki. Kat maibagada iti kaayan ayat ko. Opay ngay talang nga imbagam day ta kanyak. Di kamat ngamin nagdamdamag kanyak. Agawid ta nga ro din. Makapawan ganas. Ha? Agawid tan. Adamot gayang boyfriend mo. Kahit ko pa iti aginom, Lex. Huben, nabartuktan. Dakon kabalan pa iti uminom. Nagkapoy ka matan. Basit pa ila tinainom ta. Nasakit. Tinagam ko ta napaayak. Anya? Adamot gaya man boyfriend ni Weng. Sayang di kinapintas na babae. No sana siya di pagtungpalan na. Kaya't mo asawan, nainlove ka kan ni Weng? Wen. Ay tagmatanda siya babae. Adamot nga ro din boyfriend na. Pare ko ayat data parts. Di arunom lata nga oray adan boyfriend. Mapanta nga ro di yan ni Linda. Agmotor ta na. Nabarte ka kung. Sakti agmaneho. Kaya't ko makita ni Weng. Kaya't gusto ka. Armaglata nga uray adan kaayan ayat na. Inayadam tiyak pataray, Huben. Sakti makamo. Kaili ko na makita ni Weng. Iso darasan ta. Sana pumanaw ni Weng, iti balay dalinda. So inayadam lang tiyak pataray. Sabay nagadalugan dito yayo. Relax, kunakmat ka na. Kilata nagpreno ti sarsarunon ta ko. Sige, tos ko. Tatang. Nanang. Imbag laki dain, ta saan kayo anatay ken ni Lex iti pan nakadisgrasya yaw. Anak ko,
Nagmaneho ka iti motorsiklo anabartag. Nasakit tintero, bagik nanang. Nagado-ado normaw, Hubain. Kuna ti doktor anang tamingkin ka, agtalinaid ka pa'y dito ospital, iti sumagmamano nga aldaw. Aging gaasaan nga agimbag, dagiti sugat maw. Tatang, Nakasaritak mo't ti driver ti kotsay, anabanggayo ken ni Legs. Inariglo kaun. doktor. Kenang tedak iti kwarta apag patarimaan iti nadadahil apaset ti kotsay. Pakawanan tatang. Nanang. No saan kumit nga aramiden dayta, mabalin ang maibalod ka. Tay darumda ka ti akin ko kwa iti kutsay. Sa panginginain a kutsay tinadungpar. Anak ko, idyam nga minan ti panagin inom mo iti arak. Kitaam tinapasabak itaken ka. Nanang. Awanan ti kwarta nga usarag iti bangkag. Tanapan amin dito'y ospital. Kenti panangariglok iti kutsi adinong parmaw. Nang roon nakit awan pa'y lisensyam anagmaniho iti motorsiklaw. Agbalbaliw ka kuman, Hubain, anak kaw. Nasingpet ken man nakaawat dagiti dadakkel ko iti likudan ti kinairresponsable nga anak, Mr. Lonely. Saan gayam arumbeng a pasakitan ken sungba-sungbatan dagiti nagannak, tay sudamat lang ti makatulong ken ka, iti oras nga agkasapulan ka iti tulong. Mababay na kadatatang ken nanang ko, ngem nagkidawak iti pamakawan ka. Ket nagbabawyakon dagiti dakes nga inararamid ko. Tuy nagsurat, Huben. Agyaman kami met pagayam a Huben iting kapanagsurat dito programa tayo. Sikamot lang ti nang sumbat iti parikot mo. Asa narumbeng akagura dagiti nagannak. Tano awanda, awan tayo met. Ti aramidem, tulungam kit diida. Tapno agbalin analagan ti biagyo. Dimon subyan ti agbartek ken ti dakes a barkada. Ket sapela ko ma, tagtultulo yen, ti panagbalbaliw mo. Bueno papagayamin ka nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagayam a Huben, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. In your notes kininsurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimet direksyon, Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.